Салам алейкум, достар, сіздермен бірге бүгін Рома Кигач және Джонни Кизет. Джонни Кизет, араспай. Ема. Ал видео түсірейін деп отырмын. Мен видеомға жарты жолдан тоқтап қалуым мүмкін, достар. Кені памет аз. Байлаулы. Ема, ана айтты ғой. Сүгет. Ё-моё. Тағы ұрайтып бар ана жерде, жүріп кеттіге жолға шығу керек. Ана жерде тағы айтып бар. Ема аспанда кептерлер ұшып жүр. Міне, тағы бүй. Енді толығымен тұра алмаймыз енді. Видео алады, бұл үшінен 22 секунд. Өйткені мен қанды жазушылар. Жатқалы көрек. Да? Бір мүйтке дейін жетеді.